Tere! Minä olen Mette. Mä olen peagi avattava loomaportaali Loom24 toimettaja. Ja ma teen seda sellepärast, et ma armastan loomi. Ma armastan minisigu ja kävus hamstreid ja paaviane ja elevante ja kõiki loomi, keda sa nimetad oskad. Ja loomulikult armastan ma koeri. Selleks ma võtsin omale täpselt kuu aega tagasi Bostoni terrieri, väikese Bruno. Ja Bruno on mu lemmikloom. Selleks, et te saaksite minu ja Brunoga paremateks sõpradeks, näitame me teile, kuidas me kohtusime esimest korda, kuidas me Bruno koju tõime ning mida me teeme nüüd. Meie bööbi! Pissiski. Pissiski. Jaa. Pissis.